maiyafua bondó goijjé, maiyafua bondó goijjé dé, óilla hoiyére moórána adai goríle maiyafua loi zaiyó. Aziya aníle haliya ki di félaiyum, en hoiyére. Ói yíanor motolob onottú ekkán mocora saidde, ehón ítara maiyafua e zaga kúzer, aññí ki eddúrot dile bála óibo niki nodile bála óibo? Yíane ki onottún hotá lamba óile ekká fúniyére baiththá goríyére hoiban diri. Assalamu alaikum warahmatullah. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar, tañí mosalar kúlasa óiye dé, uggwá maiyafua tañí biya di. Biya dibar somot ettefak óiye dé ki, moórana, 4 ana, yáni baki, yáni 4 ana nokdo ar 4 ana baki. Ziín nokdo asé, iín yó 2, 3, 4 macor bútore adai goríbo diya. Yáni te belac biya goijjé dé, firi. Almuhim, biya cádi ói giyé goi, zerfal ói giyé goi, loi zonor baade thík mote ziín nokdo moórana ziín asé uá, iín di no féler. Kiyólla 2, 3 macor bútore dibo hoilde. Toi óite óite ebbar duibar zerfal maijjé yó, tar baade yó de asé beci tong gorér. Ehón muúmikká beci zette ite moórana no der, ibáre zette tong gorér, ítara zaiyére zerfal loi aiccí boro górot. Aní baade ehón zerfar maa bafe hoódde ki, tui moórana 4 ana ziín dibi hoóli, iín diyóre tui loi za zerfa, honó osubida nái. Íte iín no der. Iín sára loi zaiba hoór, diyum buli hoór, kintu dedde dehá no zar. Yá mosala yían añára keén goittám, en hoiyére añáttu ekkán mocwara sar, onorar muúntu añár muhtaramor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaramor sualor juwab. E mosala yíanor máze awalan moórana de dóribar somot de, yáni 4 ana nokdo ar 4 ana bakiya. Toi íte biya gorónor baade zodi zibá 4 ana nokdo zibá asé, íba zodi di no féle de óile, ar íba nokdo hontú óil? Íba nokdo hontú óil? Íba óde bakiya ói giyé goi. Zibá onora bakiya dóijjo, íba hoñtte dibo, ín logga thík goijjo. Yían óde onorattú thík gorón accíl. Mani onorattún dáijjo goríbar somot de, moórana thík goríbar somot de, ó ziín onora nokdo hísafe dóijjo, ín to zedin íte biya goríbo, zedin milmilaf óibo zerfar loi, edin ítar uore wajib zerfar di féla foribó. Yían to, yáni, córiyot mote endilla. Bolke 8 ana cúna ín ítar uore wajib ói giyé goi zedin bou loi milmilaf óiye. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "وآتوا النساء صدقاتهن نحلة." Nihla mani wujuban, hetman. Morotfuaindóre Allaye order gorédde, tuáñra zoruri bábe, wujub hísabe, nizor maiyafuaindóre tuáñra, zerfuaindóre zette tuáñra biya goríba, ítarare moórana wajib hísabe do. Hoñtte? Zedin tuñí milmilaf óibo, edin tuáñr uore wajib. Tuñí zodi mori gile goi, morotfua, ítar fiçor mazé lotkai táki zaiba goi, kiyamotor din bouwor hók bouwore di za foribo. Ín hukukul ebad loi taalluk. Emotte tuñí zin nokdo dóijjo, ín uddá no do, 2-3 mac foijjonto gúror buli hoór, íba hondilla biya hoi di no fari, tui belac biya goijjé de maiyafua íbare. Zedin tuñí milmilaf óiye, hás gorí hono añí morotfua íbare hono no sini, zerfuare hono no sini, zerfuar maa bafore no sini, añár hañsé sual goijjé deri. Añí adalatan, yani adal hísafe, insaf hísafe ekkán hotá hoidde, zedin morotfuaye zerfuar gaat mazé hát diye, yani milmilaf óiye, akdá neka gorí baade, edin 8 ana mohóra bekkín wajib morotfuar uore. Abraha ehón mosala edde, zerfua íba maa bafe bon gorí félaiye. Bon zette bon goijjé, ó nokdo 4 ana dibo hoilde, ín uddá no der. Hal, maiyafua íbare eddur mazé ki mohórana uin sára diyum naki no diyum? Yíanor mazé iyóre onora zodi añáttu rai sódde óile, Íte zeéñtte 8 ana mohórana diyé, 4 ana nokdo, 4 ana baki. Toi nokdo asé de uddá zeéñtte thík moto wada moto no de, íte muúmikká mohórana dibo de yíanor dolil ki? Yíanor sobut ki? Íte naki no uddá de hono hobo. Leháza onora maiyafuar garjiyan hísafe, maa baf hísafe hók raké, zetún foijjonto maiyafuar hók íba louthai no de, etún foijjonto zer fore ítare no donnan afdol beci óibo. Zodi se eddúror maze alok ói giyé de óile bai cés. Íte zodi añí no nizaiyum en tán hoile, thík asé, 8 ana mohórana bekkín ítattú diya foribo, shar'an wa nizaman. Shar'an wa nizaman, 8 ana mohórana ín bekkín zer fore diya foribo, zodi alok ói zagói de óile, talak ói gele. Yían óilde córi faisala. Yíanor maze zodi honikka kile kal goille, añár loi muraja gori fariba, añár loi dase zogazog gori fariba, incállah ibare zendilla gori buza fore buziyum, Kuran hádisor muúntu diyore, Kuran hádisor muúntu di añí buzaiyum. Íte eddúror maze 4 ana onora mutalaba goror, ar 4 ana zette fare zette diskot de, yían ekkán bout boro raham goror onora, zamella. Yíanor maze íte zodi no mane de óile, e surotor maze zer fua zodi onor añár rai óilde ki zer fua ar no de, zetún foijjonto íte mohórana no de. Eéñte de 8 ana bekkín deya forer. Tar bade yó onora 4 ana mutalaba goror de, hono osubida nai. Yían de zamere raham goror de re. Zodi eddúror maze alok ói zagói, zer fua zodi no dile, íte zodi no niza, e surotor maze 8 ana bekkín zer fore di talak ói zagói foribo. Kiyólla ítar golot yían. Zer fore de mara dóra gorer buli hoór, zer fore de asé, zer fore muge muge matar deri mu muckila. Zer fore ítar muge muge matar deri, yían olla buli ora, yáni zer fore tombi gora zaibo, tui endilla zamair muge muge no matis, zamair formanbardari gora foribo, zamair etaat gora foribo, zamair hotá mana foribo. Ér bútore zodi zer fore zodi hélaf gore de óile, e surotor maze mohórana sakit óibo no óibo, yían mosala kaziye goribo de faisala yían. Yían añára tuáñra faisala gori no faribo, kazittú gora foribo. Kazi mani jaj sáb, adalotor maze re. Wa amma eddúror maze íte zodi zer fore no niza, 8 ana bekkín gunari diyore talak ówa foribo. Ar zodi se 4 ana diyore zodi loi zar de óile alhamdulillah. Añár mocuwara hísabe ítara ar mohórana sára zer fore no de ar. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mor adoror hozorot ókkol, onora añárar fúañti bol do, video ókkolore só, sual goró, yíanolla buli beca beci cúkuriya. Añárar eçé 9500 foijjonto fotuwa upload óiye. Toi onorattú ze honikkattú sual ókkol zainto mone hoó de óile, screen or maze diya nombor asé de, ín loi contact goríyore onora sualor juwab ókkolore buzí loiba, zani loiba. Ar faro de óile, one zodi notun de óile, añárar channel ibare subscribe gorí, Facebook page ore follow gorí, añárar fúañti tákiba. Ibar maze Islamic interesting video ókkol upload ó. Toi etolla request gora zadde, onora bálai hamor ikká support goró, bálai ham ziín asé íinore share goró, no zano de óile cíki lo.